isano na ibere kianda, isano na isato enoti, inyora ko y'umucukisi. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Biamono kegimo mwanchu muligaria bu television ya Ndizi TV makorobe ngia na inde ekara Amayia Chinsa Isato chisa choro gonguru Afrika ya mocha ejine chinga kichiria na ndito komera na semeseye iliyo kwemanyi hali Amerika gwateka kuro chisa nyochyo si choro gonguru busi Kenya na bwigwe nsengima buna hasa kibaito nigo ba kwaliganiria mangi iliyo kwenekia buna ba kumanyiri aliwenete kumanya buna lituko lirelia Jumamosi buna botambe nigo tokomera na gaga semeseye tuanyara kuyaliga kigima asamangana majina bwego tuwaso asomuru buli obweke umbo buna ere narolende nigo litukurere tukura chakana mangana majia gwika Chinsa Isato nejide kemero ngibere naisano ikuru abutuma so asomuru buli obweke umbu muna litukurere rero nigo tole na engineer Kennedy Moyo yono mukwana ligo somono geli bo mangana siasa togandere to kwanira igoro ye siasa choro gongoru obusi na boigo igoro ye kinakeli kibekira sepede ase ekigambiro gya Supreme Court Naba Kenya baganyitego chokanyora machibu aye maega yabegiriria bange kumirana gari ase eke gambiro gya Supreme Court milimani mu Nairobi na gukwanira muno asesemeliyo bosoli na boigo ensemeliyo kuronera kigima bono ayuna yanda mange yogendrete chingaki abarai aho bagendrete kuburi umurembe onyara kwenekigwa chingaki kinekyo kanyerete guciye kubato kwa machibu lituko liye Jumatatu bono mwanchu murigiria ndete ko libageri gukwaliga nikigima oba munije iguikomo helio iliyo nyara kwimanyia alina kwaliganiri emaragoba ya bono asika gitali gitambe inkurena ndikumanyia sinkira yubekirano Kegimo mwanchu murigiria eye kurukwa Ndizi TV obwansu bw'omugushi incheni go kurukwa John Kibati Omuwagi Bishop gosomo Bishop abwe diocese ya Kisii Bishop Joseph Mairura niga boliria bakenya koba nobotoererwe chingaki baganyete okurachwa wekina ekyo kyabete gekwamiriria